Hallelujah. Sum bak pre kompi teu chmuoy khnyom. Tam ma ko chmuok ti 10 kho ti 13 ta dal 16. Mien manu mnie nom khmeing touch touch mok aoy pre Yesu dak pre ho leu puok vie. Pontae puok se sdei bntu neak tiang nu. 14 kal pre Yesu khoeng doch no pre ong toas prahat tei na. Hai mien pre bntu tha tục ỏi khmeing mọc rốc nhầm chỗ còn khoát bụi viên lại thế bất miên tên nẹ miên chất đôi khmeing tiếng ni bà nọ đại chô khnông bà rìa ở bò bà chìa mẹ chạp bàn nhóm xong bà ỏi nẹ rốc nhìa đăng cho bà thà nẹ nà mần prôm tờ tu bà rìa ở bò bà chìa mẹ chạp đôi khmeing tôi mùi tờ tu tì nẹ nụ mần ai chô khnông bà rìa bà ong bàn lại bàn tốp mọc ព្រះអង្គឱបក្មេងទាំងនោះរួចប្រទានពរឲ្យពួកវាដោយដាក់ដៃពីលើឆ្លងខ្ញុំឲ្យលឿនគ្រាន់តែលើកដៃឬក៏អត់លើកដៃទេតើព្រះយេស៊ូវស្រឡាញ់ក្មេងៗដែរឬអត់អាមែនព្រះយេស៊ូវស្រឡាញ់ក្មេងៗមេរៀនរបស់ខ្ញុំក្រុមជំនុំជីវិតថ្មីភ្នំពេញថ្មីចូលជឿហើយនឹងស្រឡាញ់ក្មេងតូចតូចអាមែន ជាការត្រាស់ហៅរបស់ព្រះអង្គសម្រាប់ក្រុមជំនុំជីវិតថ្មីភ្នំពេញថ្មីយើងត្រូវជឿលើក្មេងៗហើយយើងត្រូវស្រឡាញ់ក្មេងៗព្រះអង្គយើងអរគុណទ្រង់សម្រាប់ព្រះបន្ទូលនេះសូមប្រទានព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធមកដឹកនាំយើងហើយឲ្យយើងយល់ហើយឲ្យយើងយកទៅប្រតិបត្តិតាមហើយព្រះអង្គផ្ទាល់ប្រទានឲ្យយើងនៅអំណាចដើម្បីឲ្យយើងអាចប្រតិបត្តិតាមព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គក្នុងព្រះនាមព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទ Amen. ខតទី13បានបង្ហាញឲ្យយើងឃើញថាម៉េចមានមនុស្សម្នាភាសាអង់គ្លេសថា people មានមនុស្សម្នាណោមក្មេងៗឬក៏ណោមក្មេងតូចតូចមកឲ្យព្រះយេស៊ូវដាក់ព្រះហស្តលើវាពេលខ្ញុំមើលពាក្យថាមនុស្សម្នាភាសាអង់គ្លេសគាត់ដាក់ថា people អញ្ចឹងខ្ញុំ search ឲ្យខ្ញុំសិក្សាស្រាវជ្រាវមើលថាតើមនុស្សម្នាហ្នឹងអ្នកណាគេខ្លះដែលណោមក្មេងៗមក ទី1ខ្ញុំឃើញថាគេបញ្យល់ឃើញថាម្ដាយម្ដាយទី2គឺឪពុកឪពុកទី3គឺពូមីងទី4បងប្រុសបងស្រីមនុស្សដែលជាពូមីងយាយតានាំក្មេងៗមករកព្រះយេស៊ូវមិនធំតែមករកព្រះយេស៊ូវឲ្យគេមើលព្រះយេស៊ូវឲ្យគេឃើញព្រះយេស៊ូវប៉ុន្តែមករកព្រះយេស៊ូវឲ្យព្រះយេស៊ូវប្រទានពរឲ្យគេដោយដាក់ដៃលើគេអាមែន ព្រះហស្តរបស់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទមានឫទ្ធានុភាពមានអំណាចមានព្រះចេស្តាពេលដែលដៃរបស់ព្រះអង្គព្រះហស្តរបស់ព្រះអង្គដាក់លើនរណាម្នាក់ហើយមានការអស្ចារ្យកើតឡើងអាមែនពេលដែលលោកនេហេមៀគាត់ទៅជួបស្ដេចហើយគាត់សូមការអនុញ្ញាតពីស្ដេចដើម្បីទៅសង់ក្រុងយេរូសាឡិមឡើងវិញរបងក្រុងយេរូសាឡិមឡើងវិញ គាត់បានរៃរ៉ាប់ប្រាប់ថាព្រះហស្តរបស់ព្រះជាម្ចាស់នៅលើខ្ញុំដូច្នេះស្ដេចបានយល់ព្រមដូច្នេះអភិបាលខេត្តនេះបានយល់ព្រមជួយឧបត្ថម្ភផ្ដល់ធនធានអីគ្រប់បែបយ៉ាងពេលដែលព្រះហស្តរបស់ព្រះអង្គនៅលើនរណាម្នាក់ប៉ះពាល់នរណាម្នាក់អ្នកនោះទទួលការអស្ចារ្យអាមែនអញ្ចឹងខ្ញុំសួរខ្ញុំសួរខ្លួនឯងថាហេតុអីបានជាម្ដាយម្ដាយឬក៏ឪពុកម្ដាយ នាំក្មេងៗមករកព្រះយេស៊ូវហេតុអីបានគេនាំក្មេងៗមករកព្រះយេស៊ូវហេតុផលខ្ញុំជឿថាពេលគេដឹងថាមកពីគេដឹងថាពេលដែលក្មេងៗស្គាល់ព្រះយេស៊ូវពេលដែលកូនៗរបស់គេបានទទួលការប៉ះពាល់ពីព្រះយេស៊ូវនឹងមានការអស្ចារ្យកើតឡើងហើយអ្វីមួយដែលគេអាចផ្ដល់ជូនទៅដល់កូនរបស់គេគឺនាំកូនរបស់គេឲ្យទៅជួបព្រះយេស៊ូវអាមែនឲ្យនាំកូនរបស់គេឲ្យទៅស្គាល់ព្រះយេស៊ូវនាំកូនរបស់គេឲ្យទៅទទួលការប៉ះពាល់ដោយព្រះយេស៊
ប់ជាមួយនឹងព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទគេនៅជាគ្រីស្ទបរិស័ទមួយជីវិតរបស់គេរហូតគេលាចាកពីផែនដីនេះទៅនេះគឺជាគោលបំណងរបស់យើងអញ្ចឹងយើងធ្វើអ្វីៗទាំងអស់ដែលយើងអាចធ្វើបានយើងនាំកូនមកវិហារ
Nhưng nóm con dương màu bị hía. Bảo tôi bây chìa kê miền bê là kê kê chul. Miền bê khá kê bạc đề xa. Miền bê khá kê tiền dô mọt trọng màu bị hía. Mẹn con khu cung viên sẽ lanh bị hía khó lăng. Đôi lúc nẹ thuộc kết đi. Dương bằng quốc quốc, dương bằng chia quốc, dương nôm quốc, dương bằng khâm quốc. Thôi mách ai quốc bàn màu bị hía. Hết ấy, vì buôn nơi bị hía cứ chia cân lành. Đại con ra bò dương, đại con bò dương tự tuôn ca bạc bò. Đói bà bọt tâm yên ra bò bà Jesus Christ. Vì buôn nơi bị hía mình men con ta chia sả là riêng. Vì buôn nơi bị hía mình men con ta chia ổng ca. Mình men con ta chia ca chụp chung thòm mà đà. Bọn tay nơi bị hía cứ chia cân lành. Đại con ai tự tuôn ca bạc bò đòi rất thiên hợp hiếp nơi bà Jesus Christ. Amen. Chân lúc nè, nếu tin này nhầm lực tật chật đại chi mẹ đa bày đa. Nóm con màu bị hiếc cứ chỉ rương đại lõ, chỉ ẩm nao, chỉ cất đâu đại lúc nè. Ai ao tờ con rồi bỏ lúc nè, xâm hẹp chỉ vứt rồi bỏ kì. Ca sắc xa mà dàng. Bình chun con đất con tờ riêng mà dàng. Amen. Bình chun con tờ lên nấu xuân ni, lên nấu xuân nó mà dàng. Chầm nai bê mỗi con mà dàng. Còn tay chầm nai bê ôi con mọc bàn mọc vì hìa. Mọc tờ tuôn ca bà bò bì bà ong. Mọc lư bì bà ong. Mọc tờ tuôn bè bình tu bà bà ong. Đi cứ chia ở vầy mùi đại ọ chà. Chia cất đô giam mẹp kì. Nếu không chỉ vật bỏ kế, cứ chia với mùi mà phần này để dân ai cho bạn cao bí bất công kế, cao bí bất đo là hào kế, cao bí bất đo education, cao bí bất đo kế. Bạn ta miên trong nói mùi tiết đầy sầm khăn để thua ở kế phát bài nông chỉ vật bỏ kế, cứ ở kế score bởi Jesus Christ. Amen. Ở kế tự tuôn bởi bộ bởi Jesus Christ. Miên ấy cả lặng, bởi tới đó, mình tới đó, bù mình nôm cả đó, con nâng nôm cả đó, tới đó, chẳng ai tự tuôn cảm bác bộ bí bà Giê-xu miễn ai cả lãng sơ khọt khmênh sơ bộ sơ khọt khmênh sư bà Giê-xu sơ bài bà tây đè ọt ọt tê bà ông trung mần quốc bà hạt tây hãy bê đê bà ông mần quốc bà hạt tây bà ông thư ấy bà ông đầy bần tù nơi nông mạc có chấm phúc tít đọc khó tì đọc bây vẹt trong cao bọn tay bộ sơ đầy bần tù nẹ tiếng nô. Sẽ đây bần tố nẹ tiếng nô. Lúc nẹ chuôn cao, khăn nông niêm dương chi mà nụ thổng. Ai chi rồi nàng tiếng mần đăng khá luôn. Mần ai, mần bán bắt đầu ọc ca oi khá mềm. Bán sqol bóng. Tiếng mần đăng khá luôn. Tiếng ạ chết tà na chuôn cao. Rồi có tiếng ca đại dương bằng người cần tao hình tích. Priếp đôi chia sở. Đại quật, ô, bà Giê-xu. Nhâm ọt sơ bà tu đọc bộ sơ bà màn nế. Cả lấy nế nhâm ai nhâm bà tu thầm hà sập hiệu rồi. Hay nhâm có dù dục hà sập hiệu rồi đấy. Hát ấy, bởi dương sắc xa mơ thà tăng bì bê kê trai hạ. Bà Giê-xu trai hào kê mọt đọc bê ní. Ất đai khơn bà Giê-xu thua bọn nạc cách chùm môi cục mà phóng. Nhưng bà Giê-xu tâu rốc chùn chết ý giả ál. Chúp chùm môi nạ ní, chúp chùm môi nạ nô bê môi. Đại bà ông bà đọc hà tà đọc mà nô. Hay bộ sơ rộp tà nạ nà. Pram pon nè, rộp tà pro tiết. Rộp tà pro tiết. Hay giấy ớt bàn rộp tiết. Cứ bà đọc hà đọc mà nô pro pram pon nè. Tao ấy ấy kếm, trái bì gần tươi hay nâng nông băng pram đồng. Ảt hàn tàu bà bây đá, bà ông bà hữu côn hay cực cồn tà đọc kê, lưu bì cực cồn. Hay rộp tà ấy, bà. Cho khmênh khmênh nâng nà, miên khmênh khmênh đè ọt. Miên bà bôn đè ọt, miên. Bà pram pon nè, bà hai chìa miên sát trái pram pon nè đại. Hay pi nè đại chìa bà đây bà bôn nâng ai miên côn pi nè tía đó. Nhưng khmênh khmênh ai, mà nâng chùm nôn mà nô thổng. Bà nay mơ tơ hạ bây đôi chìa kia rộp, tay bò. Nhưng bộ sơ bà hai chìa bà ông ọt bà đọt dọc chật tục đạc chùm môi khmênh nè. Bọn bắt đầu dấu chất tục đại cho môi mà nó thông. Nhưng bộ sơ khuất không ai mơ. Bạn này bọn trung mình sẽ bài bật tới. Bọn sẽ đây bình tố tới kê. Hai bọn bọn riêng kê tại mà đồn. Bọn thà nẹ nà khuyên chất đôi khuyên khuyên ní. Nẹ nụ mình ai chô bởi rì. Rồi bỏ bởi chìm chả lòi. Nẹ nà chưa dương mình đôi khuyên chưa dưỡng. Bọn khuyên chưa dương khăn. Khuyên chưa khăn á nè. Chưa sốt mong. Chưa mà rồi phía rồi mong. Bởi thà quật sai mình nâng lỡ ớt khá chất nà đi. Mẹ nế. Bởi con bởi nhóm Alice cả quật bì chân nam rồi quật bì chân nam buôn chân nam quật sai mình nâng lỡ. Bởi thà ớt chưa bởi ông tàu nửa rũa quật dây bật mặt mặt toàn chân mòn. Quật hà dây ta ớt chưa bởi ông thật lẽ nửa rũa dây. Bởi Giê-xu miên
chỉ chỉ phơi chỉ bất cứ đây bất chỉ chỉ bất hai miền đã tam bỏ ăn ấy bỏ ăn chưa bỏ ăn cứ nở ruộng mới bao nhiêu nét đã hiện tập sai mình đang lõ hay đẹp khi thay ăn chưa Giêsu thẹn ruộng dương dương bắt đầu hạt phơi dương khai như thế dương khai như chỗ bàn tay khmer cứ bất mỏng miền này ta chưa mất gì hết chẳng còn mà nhóm Elijah cha về để biết sông lui mà đông vì men sông bài đôi chia vô sai về dù sai bà lỡ tăng phí kê đọng bờ chân em kê stẹt stơ sống với để đi ọt sân miên lối mà dẹn ní cột bọng chê bọng cho cô ọt sân miên lối cột mau lê liên để đi miên lối bà nói à lý bờ ế lai bênh màu đó tìm tiêu dô mỏng hãy biết đấy cột sống biết đấy cột màu sông lối cứ cột đâng thả ơ bọc cột miên lối hay biết đấy sống cứ cột tìm tiêu thảo tạ hồi chùm nưa rồi bọc cái mình bề dương sông bề chim mà cha dương tu sông bị bề chim mà cha dương miên chấm nước bạc khăm ấy nâng đại ọt khăm ấy bởi bởi dương miên chấm nước đôi khăm ấy dương sông bỏng bỏng tu bằng cung sông bắt đầy mùi bỏng tu bằng cung sông bắp bồn mùi bỏng tu bằng cung sông côn mùi ở lườn đấy nhưng mà chắc đau tới nè rồi cô vậy nè na rồi cô ấy nè bữa nay dương miền sông tới bọn bài chỉ khăm mình sông lui bị ập bục hay tới na món na có đâm bọc cọt thả bục bọc cọt mà đai bọc cọt đâm tật tua kho tự mỏng hay ắt khai kê ắt sơ khai kê tiệt ơi tới ơi bọc nhầm nâu chỉ môi mình thả ơi bọc nhầm sao mình thả ơi bọc nhầm mấy cái cứ ơi bọc nhầm đằng cả việc nhầm mày dương miền chìm nửa chưa lừa bọn đôi khăm mình chưa chẹt lừa ập bục mà đai bọc kê đai ọt hay bọn thả bởi dương ập miền chìm nửa đôi khăm mình một căn dương tì chìm nửa bài đôi khăm mình một căn dương tì hay bởi rít rồi bởi chìm chè to tên nét để chưa miền chìm nửa bài giang đôi cho nó từ ai châu không bởi rít rồi bởi ông mà chè bàn chân khăm mình xâm khăn bởi ông bắt đo đầm lây ta đo khăm mình Amen chấm nói mùi tiệt bê ông bì khăm mình bởi Giêsu ọt đôi sơ hệ bên nắng cư bởi ông thư ấy bọn tự tuôn khmênh khmênh. Bọn tự tuôn khmênh khmênh. Hay bọn bọn công phí bàn chanh bạp dương thầm mấy bọn áo khmênh khmênh. Bọn thu ấy tiết bọn đặt đầy lửa khmênh khmênh. Hay bọn trông át thịt hàn bắt đầu bổ đọt khmênh khmênh. Bọn tự tuôn bọn xua mọc rộng chân nông chứ bật thầm mấy phân bình thầm mấy. Hay bọn xua ta đòn miệt đá bây đá nơi tì nít đại miên cồn. Hay nét để nâng miền cồn, để hãy tôi bây chỉ ở toàn miền, ở đây ở toàn miền, bà bôn cả đảo ấy, bàn tay nâng miền, amen. Nhóm cất bị cồn bọc nhóm tăng bị nhóm ở toàn miền bà bôn mà lại, amen. Hãy biết được nhóm miền trên này nó không chết bọc nhóm, nhóm chấp phật đàm tha. Bởi khi nhóm ọt miên ở quê để ai tới ọt côn bọc nhóm bằng riêng côn bọc nhóm ọt miên là tập hiếp bởi chung côn bọc nhóm tới riêng dạng hào ít nét côn bọc nhóm có chế phía xa phía đây hay bởi ọt miên là tập hiếp ọt kê riêng á còn đã chế phía xa ông lê nâng có vì ai họ lùi bàn đây ta ông lê hay không ai có vì ai nhóm bàn cất phân ốc tên chẳng hào ít rùi chế xa lại lúc nẹ bởi sân bởi lúc nẹ chi mệt đa bày đà có đô mùi rồi có lúc nẹ nấu tin nì, miền bà ôn, miền khá mùi, rồi có khơi nhẹ nà khá mêng, xong ta tuôn khá mêng, ai mọc rộng bà Giê-xu. Bê đại khá mêng mọc rộng bà Giê-xu, xong ta tuôn khá mêng, đôi bà Giê-xu Christ. Cảm cho nông chế vật thầm mây, phân nông bình thầm mây, ọt chặt tốt thà khá mêng rồi nhẹ rồi nhẹ. Hai có dương ọt chặt tốt khá mêng, chia mà nụ ọt sơ xâm khăn, đôi bê sơ khó mà đoàn năng đài. Amen. Hãy kiếm chưa thật sơ, mà đoàn nâng, phải chứ kêu phụ kê lên chuồng chẳng tới đây phụ bố, ọt cừu bọc kê ọt sơ bài chật. Cừu bọc kê tha, ọt tê, thấu ta thật tuôn khmênh khmênh. Nhưng chân miệt đa bây đà, nhưng chân bông bà ôn, đại miên khám môi, đại miên bà ôn, rưu có khơi khmênh nâu tí ní, xông xoa cùng quật, xông thật tuôn quật, dương chia đầm nàng, chấm nói mùi tiết, cừm chân nôm bò dương, chia đầm nàng bà Giêsu Christ. Bà bà Giê-xu sẽ lành khá mênh, xong bằng hai ngọt khá mênh, sẽ tha bà Giê-xu sẽ lành kì mênh. Tam rẻ cọm cho nông bò dương. Amen. Cọm cho nông bò dương, xoa cùng khá mênh, hai dương ọt
chặt tục thà khmer tư mục tư mọt mô rần nhê rần nháy ở đây. Bạn đại ôi ta khmer chô khăn ông bà vật mềm bà ông nợ khăn ông trông chân ông bà rời viên kỳ lưu bà mình tù một tích kỳ lưu châm riêng xa xa đồng ca ông bà ông tích thua ai mình cùng tích nụ cư chìa ca lọ. Lúc nẹ miên côn khla nợ khăn ông trông chân ông bà dương đại lưu ca át tì bài bì kinh ông tăng bì kì nợ khăn ông bà tây mặt đài. Tăng bì kì nợ khăn ông bà tây mặt đài. Mặt đài mặt đài gót mọc xa đập bà mình tù hay khmer tăng bì nợ khăn ông bà tây kì xa đập lưu. Kì xa đập lưu. Hãy kết tựa bệnh bệnh tù tăng bị kê nơi khăn ông tây. Hãy xông công miền ả rõm tha bê kê miền vầy tỉ ruộng, miền vầy khmênh. Hãy ạp miền ạ tịp bồ tờ căn kê tam rẻ bệnh bệnh tù nâng tăng tầm miền ạ tịp bồ. Vọt tầm miền bỏ bỏ ông tăng tầm bạc bồ. Bỏ ông thư ca ọ cha. Bỏ phân nếch bỏ dương mơ bồn khơi. Bỏ ông nâu tầm thư ca. Tù bây chì ả rõm bỏ dương ạ đơn tha dàng ná. Có bỏ ông nâu tầm thư ca. Amen. Bỏ ông thư ở vầy vầy tầm ọ. Hãy khám miền ở vầy đại bị bạc xa mẹ bỏ ông lại. Krom chân nông bỏ dương. Tờ tuôl. Trơ tờ tuôl khmênh. Amen. Chúng nói mùi tiết. Krom chân nông. Trơ bóng cát xa. Chỉ mùi khmênh khmênh. Krom chân nông chỉ bật thamay phân nông bênh thamay. Trơ tay bóng cát xa chỉ mùi khmênh. À bốc mắt đai để chia sẻ má chức này krom chân nông chỉ bật thamay phân nông bênh thamay. Trơ tay bóng cát xa chỉ mùi côn bỏ dương. Tam đại dương ách phương bàn. Ní cứ rụp Elijah. Bật mình bị nhầm cho mọc khơi ngọt cầm bông tại gọt bệ cầm bì. Bê đại khi nhầm khơi ngọt bệ cầm bì nhìn chân chầm lòng bệ cầm bì nhìn chân. Oh, bắt đầu bơ mọc khi nhầm. Thôi khi nhầm sợ bài, thôi khi nhầm miên ẩm nò. Hãy khi nhầm thọt rút, hãy khi nhầm tâm đã riêng bật mình ẩm bì rút thọt bỏ gọt. Hãy lúc nét khơi ngọt bì khám anh mà nét ni. Nếu khăn ông cọng chân nông bỏ dưỡng bẩn tục cô ma. Hãy cô ma để miên nếu khăn ông cọng chân nông mà đo ngài tích mà rôi nét, bát sắp nét, tràn lục nét. Hãy nụ cư chia sẻ má chức này krom chân nông chí vật thamay phân nông bênh thamay. Amen. Xong tế đây xa xa đầm ca bó. Kê chia sẻ má chức này krom chân nông chí vật thamay phân nông bênh thamay. Hay mình dù bà mang kê khai chê dụ bà vầy. Mình dù bà mang kê khai chê dụ bà chôn. Dụ bà chôn chá hay nâng dụ bà chôn khmênh. Amen. Nà kê dụ bà chôn chá khá. Nhóm ở đây mình mơ bông ai nhỉ. Nà dụ bà chôn khá hay nâng dụ bà chôn chá hay nâng dụ bà chôn khmênh. Ràng xấy dụ bà chôn khmênh. Dụ bà này rì khmênh. Ấy và ấy nâng sẽ tới dụ bà chôn khmênh nhảy. Và ấy dụ đá dụ bà chôn khmênh. Young youth. Young youth. Young youth. Chân bằng cách sở hạ dân bưu. Bà sân bà chỉ côn ra bỏ lục nè. Hãy kết bàn mộc lực đầy bà nông. Hãy cốt át thịt hàn. Hãy cốt thoại một cung bà ông chân. Ta chất ra bỏ lục nè dòng bệnh. Lục nè nâng dù bài. Bà sân bà khơi đà vinh nà bây giờ dụ bà nâng mây. Ô, chị âm nò. Cốt snất snào chứ môi nông bà ông. Hãy chăm chong bà khlây khlây ở luôn chứ tì bà phốt. Krom chân nông trơ bằng cát sơ chứ môi khmênh khmênh. Ca bằng cát sơ xong tâm slide môi tiết. Ca bằng cát sơ miên cô bằng non. Bây giảng, xong mơ cô bằng nón. Hãy bật lúc này an ọt đánh, xong phía yên, phía mùi nhóm. Bà, cô bằng nón, yes. Cô bằng nón. Amen. Nhóm chết bằng vô thư, thưa ở dương nâng hiền bà bạn tịnh. Nhóm còn ở trong phép tha chùm ninh, PowerPoint bằng nhóm ở lời nhóm chết tóc tay, thưa ở dương lọ ổn tịnh chết. Còn ở trong phép bằng nâng. Hallelujah. Chân cô bằng nón, này ca bằng cát sơ, miên bây phần này. Miên bây giảng, tìm mùi. Hãy đây bằng dương bằng cát sơ. Hãy đây bàn dương một cách sơ chỉ mùi nâng cụ mà. Hãy đây bàn dương một cách sơ chỉ mùi nét đồ tệp xanh tiết. Tìm mùi cứ chọn ở kê Skoal Pra Jesus Christ. Know Jesus. Skoal Pra Jesus Christ. Cứ kê mẹn khoản căn sát nà. Rực bờ chì dụ bờ chôn rực bờ chì mà nụ bình vây. Mẹn khoản đô sát nà. Bàn này kê Skoal Pra Jesus. Mẹn đăng âm bì Pra Jesus tập bàn nâng ấy. Bàn này kê Skoal Pra Jesus. Cả Skoal Pra Jesus cứ miên tầm nét tầm nông chỉ mùi nâng Pra Jesus. Sao mai mơ bà sân hay rút thọt bà ôn tôi mạnh ní. Cứ quát nhóm chấm chư thà quát miên tầm nẹ tầm nông mùi bà Giê-xu. Bạn quát slong tử, quát lược đáy hay quát miên tầm nẹ tầm nông cho mùi bà Giê-xu. Đám bây chú ấy kì miên tầm nẹ tầm nông mùi bà Giê-xu tôi ta bằng riêng kì ở chế bà cầm bì. Bằng riêng kì ở chế ạ thịt hàn, ở chế an cầm bì, ở chế thoai bằng cùng bà chế mà chà. Nhưng hẹt ấy bàn dương bằng cách sơ, hẹt ấy bàn dương bằng cách sơ mùi khmênh, mùi côn bò dưỡng. Phụ dương chọn là cái Skoal Pra Jesus. Hãy miên tâm nét nông mùi Pra Jesus. Amen. Tiếp bởi ạ tiếp bìm. Chọn ai kê chấm rãn nông Pra Jesus Christ. Chọn ai kê chấm rãn nông Pra Jesus Christ. Grow in Jesus. Tạp bê kê Skoal Pra Jesus. Bê kê chấm nái bê chấm mùi Pra Jesus. Kê nâng mần nâu. Chia tì ruộng.
rư có chìa khmênh khăn ông vây chùm nưa bỏ kia đề. Mình nẹ khá chá, chờ chưa bỏ ông đọc chân năm ấy hãy bắn tay nâu tì ruộng nâu chìa khmênh nâng lòi. Hết ấy, bí bố kì ọt rít chùm ràn. Kì ọt rít chùm ràn. Nâu khăn ông episode chùm phục tí buồn, khó đi đọc mùi ra đó đọc buồn bắn chay anh bạp dương thà. Đốt chứ nè, dương mà nâu chìa con khmênh tiết đề. Để rìa tam cho này cô là thịt niên niên phát cho phát làng. Họ chẳng bao nét đại bục cái nôm ở dương vùng quyền. Nét đại bục cái bọc bình chọt. Dương ọt nghi trở bàn cái bọc bình chọt tìm. Bị để dương bàn grow in Jesus. Bị để dương bàn chấm rơn khăn ông bởi Jesus Christ. Chẳng khmênh để nơi khăn ông bị hiếp dương. Dương mến bằng cái cầm bí thi còn là cầm sản. Dương mến còn tại mưu khmênh. Côn rồi bỏ lúc nét màu bị hiếp. Cô bầm non bỏ dương mình chọn khoản tại mưu côn ra bỏ lúc nè. Đảm bây ai lúc nè bàn mọc thoại mình cung bỏ ổng. Bàn tay cứ dương chọn bỏng cát sơ cho mỗi kì. Ai kì school bỏ ổng. Ai kì rít chùm ra nè khăn bỏ ổng. Hai tí bầy. Cứ ai kì chạy bởi Jesus Christ. Nè, bởi Jesus đại khi chưa. Bởi Jesus đại chìa bởi ra bỏ khi nhầm chọn bạp nè. Ai côn côn ra bỏ dương. Khmênh nè khăn bỏ dương kì chạy bầm ra. Xong mưu tờ slide mỗi tiên. Trong chân nôm trở bắt đầu ạc cả, ôi khmênh khmênh bầm ra. Nhưng mưu nợ tin đi, rèn xây, gọt cho chú mua khmênh khmênh. Khmênh mô tầm rong chua, hai gọt cho chú mua. Hai tất chất ra bỏ gọt nâng Eva, hai nâng nét đọt tay xây tiết đại chia dục vệ vầy, đại chia khmênh chùm tung. Cầm phung tay, miên cho là nà, miên sạc cam ập hiệp khăn ông ca bầm ra. Nhưng mưu Judah nợ tin đi, gọt lên khí bồn, dừng khơi Benjamin dừng khơi tích tiết dừng nâng khơi khmênh khmênh xinh tiết đài căn upako đần trây hay bầm ra bệ chìm mạch chà kì ách thư bàn. Amen. Hay bệ kâm phí bàn chà anh bạp dừng thà bệ Giê-xu miên bệ mạng tu thà nẹ nà đời chưa nẹ nà nâng cư chía khmênh khmênh đài. Amen. Cư bỏ phong sợi phong chà phong khmênh phong dụ và chà phong dụ và chôn phong dụ và chôn khmênh phong dụ và chôn chà phong. Amen. Hallelujah. Tò tiết ní ác kia thay bỏ dương, ác kia thay bỏ dương cứ dương ra chân nát dương bằng cát dương cú phong sẽ tăng o đâm bay ấy, đâm bay chui ở đâm bay tự tuôn cho mũi khmer khmer, hai nâng đâm bay ở khmer khmer miên ọc cả bầm ra, miên ọc cả chạy chạy âm pi bảy Jesus Christ, sôm mờ tập slide mũi tiến, ní cứ bận tụp nhà prui nâng cứ bận tụp thay bằng cung cục, bận tụp thay bằng cung bọc cục mà, children church. Chúng kia bà nâng chia bẩn túc krom chân nôm cục mà. Hãy ai đã ban mở rối nẹ chiên ngay môn bê tư nhằm khơi mục Monica chú huôn. Hãy nhằm xua tha hát ấy krom chân nôm mơ tư bẩn túc krom chân nôm tui bê. Đã tớ bình ọc bà đã lỡ miên mở rối nẹ hát tớ nàn chạy. Hãy nhóm cô chạp đám màu bê nhằm tha ôi sá đái bởi bàn thông chân nâng tích. À lâu ní miên ả rõm thà ạ kia đò scum sky để dân cầm bông xong khai chì cường hái miên ả rõm thà hình tụi bình. Miên ả rõm là tụi bình. Họ khang giả la đạc ban thầm thân ạ tì bầm mùi cho đám bây đào nạ tì đọc bí tỏ ra xong mà tròn tiền. Ốt ấy ấy, nâng chìa good problem. Dân miên bad problem. Hay dân miên problem. Hay dân miên good problem. Amen. Dân chẳng ban good problem. To tiến, dương miên bẩn tục xa mẹp. Mặt đáy hay nâng nửa ruộng, tì ruộng bẩn. Mặt đáy hay nâng tì ruộng, ok. Bà chia, nhóm cho lòng ấy, xong tục. Chẳng ắt miên lẻ, bê đà nào nè, miên con tôi, con phi bảy khai. Anh chẳng cứ miên bẩn tục xa mẹp quạt, miên xa lông xa mẹp quạt, miên mà xin tự chạy. Hai ách mơ tới bẩn tục thông khởi. Hai ách đập xa lên, ách tí bài, thoai một cung nâu tình nông. Khmênh tục ở viên nâng tơ. Hai mà đai lột rộng nâu cho mỗi câu nâng nâng. Yeah, ách phơ bàn. Chẳng dương chong phát đo lọc cả. Đâm bấy tự tuôn khmênh tăng phí tôi. Hai ôi miệt đa bấy đa chầm ràn, miệt đai chầm ràn làng. Tớ tiết, nhầm lươn mà lê tía. Ní cứ bẩn tục ấy kế, dù bà chùn. Tụp dụng bởi chân, hãy ách đạc bàn mà rồi hà sập nè, hãy bê mong thoai mình cùng chân ách nè khá nâu mà cầm rất vây nè nâu cả lãnh công chân nông cụ mà nâu cho anh khổm, hãy vây bù chân nâng tí làng tâu bẩn tụp nì. Chân lúc nè, dương chọn chìa công chân nông mùi đè xoa cùng cụ mà. Dương chọn chìa công chân nông mùi đè bằng cát sơ chân mùi cụ mà.
Hay dừng chọn thư chỉ cồng cho nông mùi đài ạc ni nhạt bà đó là cả ai cụ mà bùm ra. Amen. Xong cồng thoai mừng cung chương mộc căn tì kinh lai. Xong mơ nơi slide trong khỏi. Nhưng xong lực tực chật lục nẹ ai thư chấm buộc khmênh khmênh đôi bà Giê-xu thư đài. Đôi bà Giê-xu thư đài. Xong thư chấm buộc con con bò dưỡng đôi bà Giê-xu thư đài. Bà Giê-xu thư ấy tìm mùi bà Giê-xu trông xa lành. Tì bì bà Giê-xu trông bà đọc bò. Tì bầy bà Giê-xu trông vị nê dục chú mùi khmênh khmênh. Hãy cồng chân nông đại thư ca chú mùi khmênh khmênh. Vị nê dục chú mùi khmênh khmênh. Bọn cao sơ chú mùi khmênh khmênh. Cồng chân nông nụ rít châm ràn hai miên à nà cốt lọ. Amen. Lúc nè dương nâng miên xà là riêng. Pi mật tây rò hô tò đọt nạ tì đọc bì. Nà khnông nụ miên khmênh khmênh. Nhâm phép lô cú bồn hên. Nhâm tha dương chong khmênh. Dương chong ban khmênh. Dục vô chôn nâng mật nụ đại mọc bà ở kia. Bảo dương mặt ngay mà bọn nè. Mà bọn nè nâng mọc ngay nè. Mà bọn nè nâng mọc ngay xa ai tiên. Bố bì bố. Nhi cứ chìa ọc cả. Toàn dương nâu ruộng nà lao. Dương nôm đầm nâng lọ. Dương bắt đầu đầm nâng lọ. Dương tật tù xoa cùng kì. Amen. Nhâm chong lực tật chật lục nè. Nhâm chong lực tật chật lục nè. Nâu tin nì. Nhâm chong challenge là lục nè. Xong học ọc cả. Bòm ra khmênh khmênh. Rốc ọc cả. Bòm ra khmênh khmênh. Sray niêng hai nâng Monica. Miên krom bọc cốt. Đại miên Eva. Miên rang xây. Miên nẹ đọt tay xây tiết. Miền xây nụ, đại cầm bông tay sạc cam bầm ra. Nước khăn ông, bọn cái cụ mà. Hay cụ mà, bọn cái cụ mà, bọn cái cụ mà, bọn cái cụ mà, miền ta đó mà rôi nẹ chiên. Miền ta đó mà rôi nẹ chiên. Hay dương có chong khơi, bọn cái cụ mà, nâng phía lửng nhịch đại. Bị bố, dương chong khơi, miệt đá bấy đá, kê mọc thoai bằng cung bọn. Hay dô con bọc kê mọc, hay con bọc kê có tật tua sva cung. Con bọc kê có tật tua bè bơ. Hay dương có bằng cát sơ cho mỗi con bọc kê. Lúc nè, quên bê lê nghịch mẹ nơi ta châm nôn bằng năng tê. Quên bê lê nghịch nâng cao châm ràng là hai nâng pinh nâng bẩn tục nê. Hai ọt chọp cho năm nê tê. Amen. Môn bê đê dương tơ ạ kia thầm mây. Nhưng ní cứ chia phòm. Nhưng lúc nè, bà sân bà lúc nè tham lực cù. Ní bà bò chật kinh nhông. Hai khiêm chong rùm châm nạch bàm ra. Xông cho chú mùa. Hai công phây bà ọt chê. Nhưng nâng miên vẹt bằng đồng bằng đào. Nhưng xã ca châm mùi nâng one hope. Ông ca One Hope cho mùi nâng nẹ khu khăn tây nhằm chưa tham Khang Monica hai nâng xây niêng bàn tiết tôn cho mùi nâng quát hai. Nhưng quát nâng thua vẹt bần đô mặt đà. Ông ca bọc quát nâng thua vẹt bần đô mặt đà xe mẹp lúc nẹ. Tha ta lúc nẹ thua ấy. Hai dương nâng miên sẽ kê đây bì bò rà âm bì ca nghe. Rồi dẹp bê lúc nẹ bòm ra. Hai bê bòm ra hai dương thật xê recommendation. Ca bình chạy pháp ẩm phí ca nghe ra bỏ lúc nè. Chúi ơi lúc nè mập hôm nay bằng cách chấm nền phóng. Hai bàn tự tu school chia lẽ cả nạ sông đa. Nước nông ca nghe để lúc nè thư phóng. Nhưng ớt lên lên tì. Nhưng thư mẹn tên. Bị buộc khá mình mẹn tên. Bố bè Giê-xu miền mẹn tên. Bố bè Giê-xu giả lành khá mình. Nhưng bà sân bà lúc nè thà. Ok bê bật. À lâu đôi chiếc ràng xảy. Đôi chiếc Eva. Đôi chiếc giả nụ. Đôi chiếc nè đất tếp xên tiệt. Nơi tì nì. Kì thà bê bật nhầm bầm ra. Bị ngay khi em chọn một, bị lửng nghịch khi em chọn một tật tùl. Nhưng ách là cái này lúc nẹ mọc bỏm ra bê bực. Hai lúc nẹ mọc tật tùl thoai bằng cùng. Sẽ mẹp lúc nẹ tùl. Tật tùl sẽ mẹp lúc nẹ tùl. Bị lửng nghịch. Ách thưa bạn. Nhưng em chọn xong mọi cơm cho nôm chứ bất thầm. Nhưng trời ca lúc nẹ đảm bây. Chứ được tăng đảm bây nôm. Mà nụ mùi châm non tiệt. Nhi mất bó dưỡng. Chọn đâm. Cầm chân nôm nâng xa la xa cùng. Nâu tì, nâu cực tì kinh lại. Mình này thà nâu tì bà chùm chôn thông thông. Nên mất nâng ách xa mẹ bán. Phải hai trên nâu khăn nông chùm non côn bỏ dương. Amen. Chùm non côn bỏ dương. Pê đê khi nhóm khai chết ta. Pê đê khi nhóm khai chết ta tuột. Hai khi nhóm đà. Vô tùm nào bì nhẹ dân ni. Tâu tết đầy. Xa xa đâm cao bọn. Ô, ô. Chăm phê đề, đà vinh nà anh, chìa khám anh tui hai ớt châu chất ông ấy nè. Bọn tay mình nức xe màn thà lâu chìa nẹ đà xin xin nà mùi ông hãy bỏm ra bà chìa mẹ chá đất nông thua vai mùng cung khá. Xong chìa anh khóc cho là